Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Kapèstè, mèt kasav, annou ay. Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Piga, piga, gili, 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 cha. Boum, boum. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Bon, donk, people, nou ka voyé on pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou, Granntè, Bastè, Marigalant, Lé Sen, Tè dè Wo, Tè dè Ba, La Dézirad, Sen-Marten, Sen-Martin, Sen-Bart, Ayiti, Sen-Domeng, La Matinik, La Dominik, La Giyàn, La Rényon, Miami, Pòtoriko, New York, Kanada, Montréal, Toronto, Paris, Montpellier, Toulouse, Orléans, 91, 92, 93, 94, 77, 78, nou ka voyé lanmou ba tout moun-la. Konèkté, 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 pawtajé, pawtajé, pawtajé. La nou la ansanm jòdla, la nou kay fè on zan Speedy Gonzales, ah. On va essayer de prendre le maximum d'appels, hein. Nou kay palé ansanm, hein. Ni onlo paran ki enkyèt. Qu'est-ce qui va se passer demain dans les écoles ? On entend parler de grève générale, on entend parler de grève nationale. Qu'est-ce qui va se passer ? Tout le monde est un peu perdu. Bah, ében, nou kay palé, nou kay palé, nou kay échanjé. Annou ay tout de suite, 05 90 96 10 10. Allô, bonjour. Pa dòmi, Yann, prépare-toi, chofé, chofé, big up Yann à la réalisation. On va prendre un maximum d'appels en un minimum de temps. C'est parti, nou pa dòmi jòdla. Annou ay, un, deux, trois, boum. Allô ? Donk, koupé son a télé-la pou nou pa pèd tan. C'est parti. Allô ? Yes. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Aux Abymes. Le prénom ? Christian. On t'écoute, vas-y. Wi, Chicanos. A pa gran biten a di. Mwen, jòdla, sèl biten an té vlé di, paskè an ka vwè kon konsign dé moun ki pé konprann adan ki sitiyasyon nou yé la la. An té jis enmé kléré zyé a yo, menm léjèman. Ou konprann, non ? Kouté sa. Nou ka kouté'w. Bill Gates. Bill Gates, ki fè konbyen lajan adan mikropis, adan òdinatè, adan biten konsa, jòdla la, pou ka fè l'OMS, i bizwen vaksiné nou fò, espésyalis an santé. Sa sèlman an té vlé di. Konprann la nou kay. Ében, nou ka rèmèsyé'w, lafanmi. Gwo big up ba'w. Boum. Ok, big up ba'w osi, Chica. Karé lafanmi, on va prendre un deuxième appel, pa ézité. Nou ka kriyé le maximum, vite fait, bésé télé-la, koupé son a télé-la, pran téléfòn a zòt. É nou ka échanjé ant nou. Allô, j'écoute. Allô ? Allô, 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 allô ? Pa ézité, pa dòmi. 05 90 96 10 10. Entèvansyon nèt, kou é prési. C'est parti. Allô ? Wi, Chica, bonswa. Geldé. Kijan a'w ? An la, lafanmi, alò kijan a'w, Geldé ? Ében, an la pou ba'w ka tjenbé, an pozé on kèsyon adan radyo aprémidi, ou pa té pé réponn mwen. Ki kèsyon ou pozé ? An di konsa, kòm yo di ni la, sé moun-la ki pèd travay a lopital-la. Alò, kòm yo mété on pakou pou yo suiv, èskè pakou-la yo kay suiv la, apré la, èskè yo ni lentansyon ba yo pa piki toujou ? Paskè sé piki-la yo pé pa pran. Paskè si ou mété on lign a suiv, ou ka di, bon, si yo pé pa, yo ka lésé travay-lasa, yo ka lésé travay-lasa pou yo ay adan dòt, èskè piki-la, yo pa té pé réponn mwen ? Alò, misyé, sé dézyèm chòz-la an té vlé di. Alò, rété'w la, dapré mwen, a 17 è 30, sé sa ? Ni on pwen Covid. Ni on pwen ankò, le point du mercredi. Comme tous les mercredis, comme le point. Dapré mwen, a 17 è 30, yo ké palé. Wi. Alò, wi, mé ni on dènyé biten, pa tjenbé'w twòp. Vas-y. On dènyé biten. An ka rèmèsyé, an ka félisité tout sé moun-la ki pòté légim ba sé moun-la owa lopital-la bomaten-la. Rété'w la, Geldé. Rété'w la. Geldé, reste là. Ban aplodi yo. Vwala. Bèl, bèl aplodisman ka ba zòt. Sa ka pwouvé kè Lagwadloup solidè. Tout sé moun-la ki mennen, tout sé moun-la ki mennen biten douvan lopital-la. Mèsi. Mèsi anlo. Bravo ba sé agrikiltè-la, agrikiltè. Bravo ba zòt. Bravo, woulo bravo. Sa ka pwouvé, sa ka pwouvé Gwadloupéyen solid toujou. Ni bon Gwadloupéyen, Bondyé bon. Ni Bondyé, Bondyé bon, ka di'w mèsi, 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 paskè lè ou pa ni lajan pou pé manjé, ou pé vin mons, ou pé vin nenpòt ki biten, Bondyé, lè ou pa ni lajan. Imajiné ou pa travay, lè ou travay, pa rété'w on santim pou péyé yenki fakti. Jijé lè ou pa ni lajan la, i ka rantré, yo koupé isi'w. Alò, ka di sé moun-la ki an grèv la, JLD avè zòt, tjenbé rèd, Bondyé bon, Bondyé pa pi a zòt ki on dòt. Jou-la ké ouvè ba zòt, kon tout moun, tjenbé rèd. Ok, ben nou ka rèmèsyé'w. Big up JLD. Boum. Solid, ében, nou ka félisité tout sé moun-la, lé zagrikiltè, tout sé moun-la ki mennen, en, ki pòté an fòs, en, douvan lopital-la, nou ka rèmèsyé yo. Sa ka pwouvé ankò kè Lagwadloup solidè. Sa ka pwouvé kè nou ni solidarité. Sa ka pwouvé kè pèp-la la. Sa ka pwouvé kè ni lanmou. Sa ka pwouvé kè ni èspwa. Sa ka pwouvé kè nou sé on sèl pèp. Sa ka pwouvé kè nou enmé nou. Nou ka pran lòt apèl. Allô ? Allô ? Oui, je vous écoute. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Eh ben, de Petit-Bourg. Le prénom ? Fernande. On t'écoute, Fernande. Wè, mwen sòti la, chika sòti la. Wè, an kriyé pou mwen ankourajé sé moun-la lopital-la. Dakò. Wè. An ka ba yo on gran, gran, gran fòs, kè mwen avè yo dè tou kè. Dakò. Mé mwen éséyé palé yè, an pa pasé. Paskè ni on fi yo ka kriyé Natacha ki palé, ki rété tèlman lontan ka palé. Mé an twouvé, sa i ka di, vo myé lésé laplas pou on dòt moun ka di on biten sèryé. Paskè sa two rèd, mwen, an pa on jenn moun, non, sé on vyé, vyé, vyé madanm. Sa two rèd, lè ou lévé, kè ou pa ni ayen pou manjé. É ou travay, ou pa fè ayen. Mé sé, mé sé, mé sé. Hen ? Ou pa ni ayen pou ba timoun a'w. Hen, sa rèd. Paskè mwen, an fè sèt timoun, an lévé sèt timoun, an konnèt kèskè sa vé di. Ou konprann, non ? Épi pou moun-la ka touvé, sa ka chè an biten an menm tan, vas-y. Épi pou moun-la ka touvé kè sé moun-la pa dwèt fè sa. Épi, mwen menm, sa fè an vrèman mal. An ka di'w, en. Dépi lè ou vwè yo té jété Domota atè, an pléré kòmsi sé té timoun an mwen. Ou konprann ? An pléré kòmsi sé té timoun an mwen yo té fè sa. É ankò, lè ou vwè lòt madanm-la ki an ka oubliyé non a'y, é i té ka pléré, ében, sa té ka fè an trè mal. Ében, an ka ankourajé yo, an ka ankourajé yo vrèman, vrèman, vrèman. É sòti an té la, an sòti té la toutalè-la. Sòti an té la toutalè-la. Ou té la, ou té wè lopital-la ? Mé byen si. Ou té ba yo fòs-la, ben, an ka di'w lafanmi, bèl, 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 bèl ègzanp dè solidarité. Mé byen si, an té ba yo fòs-la, sòti an té la. An sòti ba yo ti patisipasyon mwen, an sòti alé. An pa ba yo gran choz, mé an sòti alé. Ou ba yo sa ou té pé ? An ba yo sa an té pé, mé an té la avè yo. Ében dakò, lafanmi, an pa gadé'w two lontan paskè jòdla nou ka pran ti pé, ti pé, ti pé, ti pé pou nou ba lòt moun palé, dakò ? Dakò, an ka di'w mèsi, Chika, mwen enmé'w, Chika. Mwen osi enmé'w, lafanmi, lanmou. Lanmou, Chika. Bizou, bizou. Bizou. Mwen voyé bizou ba'w. Bizou, lanmou. Bizou, Chika. Vwala. Ében, nou ka pran lòt apèl rapidman. 05 90 96 10 10. Allô, oui, j'écoute. Allô ? 05 90 96 10 10. Allô ? Yann, chofé'w, chofé'w, réponn. Allô, allô ? Allô, oui, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? De la métropole. La métropole, c'est-à-dire à quel endroit, quel point de géolocalisation ? Je suis de la Normandie. Normandie. La Normandie, alors, il y a une dame qui vient de parler à l'instant. Oui. La dame, elle a dit, elle est passée devant l'hôpital, exactement, et elle a donné une petite participation. C'est super. Si tout moun té ka mété yo ansanm, fè on kagnòt ba sé moun-la ki pa ka travay la. Ouais. An pa sav si yo ja mèt sa an plas. Wi, té ni kanmenm, ni an plas, mé jòdla, sé vré kè lé zagrikiltè, lòt moun réini yo, é yo apòté dé, vwala, dé patisipasyon, yo apòté dé biten douvan lopital-la. Ah non, an pa ka palé vrèman, an ka palé on kagnòt, on kagnòt, menm pou Chika, ou pé okipé dè sa. An sav kè an plato, an ka rèsèvwè, jistèman, dé, an pa menm sav kijan pou pé di, en, dé, oh là là, ça me fait mal au cœur, chaque fois que je dis ça, ça me touche, dé, vwala, dé pèsonèl kè yo sispandi, é an sav kè yo té mèt on kagnòt an plas, mé an pa ni an tèt. Mé an sav kè ni dé kagnòt ki an, an ké ransényé mwen pou pé rètwouvé'y, mé an sav kè ni on kagnòt kè yo té mèt an plas. Bon, ok, parce que moi je suis de la métropole, j'aimerais bien participer aussi, envoyez-moi un peu les documents, je vais rappeler pour avoir un petit peu plus de détails. Dakò. Alò, si ni on moun ki ka gadé, kouté télé-la, ka gadé nou, maké si Facebook kagnòt-la ban nou. Si ni on moun, en, an kontak dé pèsonèl ki sispandi, en, èskè yo pé maké lyen a kagnòt-la si Facebook-la ? Sé paskè an sav, vwala, fè lè mo pasé, ay si live-la, maké, vwala, paskè ni dé moun ki anba la, ki bizwen pòté kontribisyon a yo osi. Dakò ? Donk, si ni on moun ki okouran a lyen a kagnòt-la, maké. C'est très important, ça. C'est bien d'aller les applaudir et tout, mais c'est bien de ba yo on lajan kanmenm pou yo ba timoun a yo bwè, manjé, épi sé tout. Enfin, moi, c'est mon avis, hein, je sais pas. Oui, oui, mais, en tout cas, on te remercie. On voit que tu as 8000 kilomètres, mais tu oublies pas le pays et ça fait très plaisir. D'accord, merci beaucoup et bon courage. Gros bisous. Et je vous aime beaucoup. Bisous, bisous, bye. Moi aussi, mes très chers. D'accord ? Au revoir. Gros bisous. Ében, nou ka pran dòt apèl, dòt apèl. Yann, 05 90 96. An ka chofé Yann, paskè mwen pran le maximum d'appels. Yann, est-ce que tu es là ? Est-ce que tu es chaud ? Réponds au téléphone. Là, aujourd'hui, on va prendre le maximum d'appels en un minimum de temps. C'est parti. Allô ? Allô, oui, bonjour. Bonjour, tu nous appelles d'où ? J'appelle de près de chez toi, Guénette. Près de, à Guénette, le prénom ? C'est Simone, la canneuse. Ah, Simone, moun an mwen. Kijan, Simone ? Sé té mwen pé di'w, mwen té lètji ki non a biten a kagnòt-la. Kagnòt lètji. Ah, sa sé on kagnòt lètji, mé an pa sonjé lien-la. Té ni on lien. Ah, il y a un lien avant, c'est ce que c'est ma fille qui m'a dit ça, la cagnotte. Et toi, comment ça va, Simone ? Ça va bien ? Ah, ben, mwen pou sa kanpé ba'w apui Létènèl, paskè an débòdé, an pa pé pasé mwen an kaz an mwen, donk, tèlman ni chèz. Dépi an té fè vidéo-la pasé, kliyan ou ni konsa ? Ah, annou alé. Bénédiksyon, ében, an kontan, an ka vwè sé sa. Amèn, amèn. Dépi jou-la an té pasé vidéo-a, ou la, dé kliyan rivé tout koté. Moun ka mennen chèz ba'w, kané chèz, rèfè chèz, chèz dèyè chèz. La an pati livré chèz, pòté chèz, an ka rètwouvé an poubèl, an ka rèpran, an ka kriyé mon moun, mi on chèz. Mwen té byen anvi ni, an pa ni tout lien-la, mé mwen, sé dlo an bizwen pòté ba yo, an pa sav ki moun ki té pé vin pran dlo-la, oubyen vou osi, ti ka, ou pé vin pran'y. Nou ké gadé sa, en ? San pwoblèm. An ké vin pran'y, pa okipé'w. Maké sa. Pa ni pwoblèm. Wè, kenbé fòs, yo, kenbé, kenbé. Dakò. Alò, OK, big up, boum. On sèl biten nou pé fè, sé Sòm 23. Dakò. Sé sa tousèl nou pé fè, nou ké rivé. Ében, nou ka rèmèsyé'w. Gwo bizou. Mèsi. Bye. Alò, kon an ka di, mwen pa ni lien a kagnòt-la, malérèzman. Donk, an pa sav sé ki kagnòt. Donk, an fè trè atansyon pou pa ni pwoblèm, fo kagnòt, biten konsa. An pa la. Sé lè ké ay si lè téren, an ké ba zòt lien a kagnòt-la, avan pé pa di. Donk, si ni on pèsonèl la ki pétèt pé di, mé mwen, sé, an pa sav. OK ? Dakò. Allô ? Allô ? Oui, bonsoir, ça va ? Ça va. Tu nous appelles d'où ? Je vous appelle du Moule. D'accord, le prénom ? Mami Ginette. Ah, ah. Kijan ? An la. Ében, nou ka kouté'w, vas-y. An ni 77 an. Dakò, mami. Politik, an pé pa di konbyen lanné an ka suiv politik. Wè. On sèl biten an ka di sé timoun-la ka vin la, paskè alè ni entènèt. Alè zyé a sé timoun-la ouvè. Atann, mami, ou ka ay si entènèt osi ? An di'w konsa. Èskè ou ka gadé ? An ka mété mwen a la paj. Non, an ka mandé'w èskè ou sé on mami konèkté ? Mé wi. Paskè an sav ou sé moun Moul, donk ou sé moun ki, ou konprann, non ? Ki dakti. Wè. Mé an pa fò, an pa fò, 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 fò. Mé ou kay kanmenm. An ka débouyé mwen. Dakò, mami Ginette, nou ka kouté'w, vas-y. Kouté kan an ka di zòt. An ka kouté'w. Alè tout sé jenn-la, zyé a yo ouvè. Zyé a yo ouvè, an tan an mwen, zyé an nou pa té ko ouvè. Mé tôt ou ta, ki yo vlé, ki yo vé pa, Lagwadloup ké ni endépandans a'y. Nou ko paré, mé fò nou mété nou an avan pou nou pé arivé a sa. Mami, ou ka di, ou ka vwè sa, mami ? Ou ka vwè wout-la ? Wi, mwen ké ya pati. Mé nou ka vwè twòp atwosité, atwosité. Ni twòp atwosité. Mé mami, mami, eskizé mwen koupé'w. Ou pé pa di mwen, ou pé pa di mwen ou ké ja pati, ou pa sav konbyen, fò ou dépasé 110 an, fò ou rété la èvè nou, mami. Fò pa ou pati. Ban di'w sa. Nou bizwen'w. Ki an 10 an, ki an 5 an, ki an 4 an, ki an 20 an. Biten-la ké chanjé an Gwadloup. Kouté, biten-la ké chanjé. Paskè nou ka pran twòp atwosité, ni twòp, twòp atwosité, twòp kout pyé, twòp lyann, twòp fwat an kò a yo, twòp an kò a sé timoun-la. Sa ka fè mwen lapenn vwè yo fouté tout sé timoun-lasa déwò, yo pa ni salè. Yo pa fè ayen. Enki on piki yo vé pa pran. É mami, lè ou ka vwè sa, ka ou ka rèsanti an kè'w, mami ? An malad. An malad. An di'w an malad, an pa byen, an ka soufè. On sèl biten an pé di, fò ni rèlèv a Domota. Kouté sé timoun-la byen kan an ka di zòt. Fò ni rèlèv a Domota. Fò ni rèlèv a Gaby Clavier. Sé lidè-la ki an plas a sé sendika-la, fò ni rèlèv a yo. Paskè on konba ki pati la, i pé fini alè, en. An ka ba yo fòs, kouraj. Pa lagé. lagé. An ka priyé, an ka priyé Létènèl. On sèl ti biten, an pé pa déplasé, mi si mwen ba yo on ti moni, an ké ba yo on ti moni. Sa pa fè mwen ayen, ba yo lanmwatyé a mwa an mwen, a rètrèt an mwen. Wow. Ou konprann, Chika? Wi, Manmi Ginette, an ka kouté'w. An ka kouté'w atantivman, Manmi Ginette. An vé Lagwadloup avansé. An vé nou arété soufè. Kouté, tout moun ki ni on ti mòso tè, menm i pa gran, fouté mannyòk an tè, fouté ziyanm an tè, tou sa ka pòté, mété an tè, planté. Planté, planté, planté pou dèmen. Biten-la ké vini rèd, é fò nou sòti, fò sé timoun-la sòti adan sa. Fò Lagwadloup sòti adan sa. É ki yo vlé, ki yo vlé pa, ki sé an 20 an, ki sé an 50 an, ké ni on dòt drapo si Lagwadloup. Kouté byen ka an ka di zòt. Manmi, atann, avan ou rakwoché, Manmi Ginette, ki mésaj ou té anvi voyé ba tout papa, ba tout manman, ba tout senyò, ba tout manmi kon vou, ba tout papi, ba tout péyi-la, ka ou té vlé di yo? Tout manmi ki pé édé sé jenn-la, ba yo lanmen. Ba yo lanmen. Di sé jenn-la, tjenbé kè. Tjenbé kè. Dèmen ké méyè. Dèmen ké méyè, pa okipé zòt, dèmen ké méyè. Mé manmi, manmi, ou ka priyé onlo, manmi, jistèman, ka ou anvi di moun pa rapò a lapriyè? Lé moun ki pa priyé, ki pa kwè an Bondyé, ka ou anvi di yo, manmi? Palé ba yo pandan ou an dirèk, manmi. Ka ou anvi di yo? Menm si ou vwè sé moun-la pa kwè an Dyé, mé yo ka kwè adan on biten. Trè byen. Yo ka kwè adan on pwisan, ni yonn ki trè fò anlè-la. Yo ka kwè adan on biten. Sa vlé di yo ka fè konsi yo pa kwè, mé yo ka kwè. Yo ka kwè. Amèn. Ében, dakò, manmi. Ében, an pa rété avè'w pli lontan. É mèsi d'apèl a'w. Mèsi, mwen, an èksprimé mwen tibwen. A pa tou sa, an té vlé di dòt biten, mwen ka lésé pou on lòt. A santi sa, mé la, gadé, an chair de poule, an présyon menm. Pa okipé'w. Ou ka kriyé nou la pwochèn. Ovwa. Fòs, fòs. Fòs, manmi. Fòs. Boudoum. Fòs pou yo, fòs pou yo. Mèsi, manmi. Mèsi, manmi Ginette. Zòt tann? Alé, ovwa. Zòt tann? Boudoum. Ovwa, manmi. Zòt tann sa manmi di zòt? An ka voyé fòs ba tout granman, ba tout granpa, ba tout santènè. Nou ni on pakèt santènè an péyi-la. Sé dèyè santènè ki ni santènè an chak komin Gwadloup. Ba tout granman, tout granpa, tout manman, tout papa. Ba tout moun-la, an ka voyé lanmou. Nou ka pran lòt apèl. Oh, manmi Ginette, ou touché kè an mwen la, manmi Ginette. Way, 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 way. An chair de poule menm. A pa chair de poule, poule de chair, an chair de poule James la, mama, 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 way, ay, ay, ay. Ankò poul James sa, la, poul, wè, sé poul James sa la, an chair de poule. Way, way, way. Nou ka pran lòt apèl. Lévé. Ya chofé'w. Allô? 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 Bonsoir, tu nous appelles d'où? Ouais, je t'appelle, je suis en métropole. D'accord. Je vis à Nantes. À Nantes, le prénom? Teddy. On t'écoute. La famille Merlot. Vas-y, on t'écoute. An ka gadé émisyon a zòt pandan on bon moman. É an ka vwè sa Tchika ka fè la, sa trè, trè, trè byen pou édé lé pèsonn ki an difikilté ou dé pwoblèm ki sibis an Gwadloup. Mé sé menm pwoblèm-la an Frans osi, toupatou, en. Ou konprann, non? Wè. Mé pa kont, ni on biten an pa konprann. Alo? Nou ka kouté'w. Ni on biten an pa konprann. Wi. Bon, vu ce qui se passe au niveau du pass vaccinal, le vaccin en Guadeloupe, je comprends très bien. Allô? On t'écoute, la famille. Nou ka kouté'w. Wè. Ében, an ka konprann yo pou o nivo dè pas vaksinal la, an ka konprann yo pa rapò a Covid la é tou sa, paskè yo anpwazonné péyi-la dépi iks tan. Donk, tout moun dwèt èt rétisan o nivo dè sé kalté lwa-lasa. Alo? Wi, wi. Wi, mé fo pa ou kouté télé-la, lafanmi. Fo palé. Ah, dakò, wè. Bon, dakò. Pa kouté télé-la, palé an téléfòn-la. Ah wè, dakò, ben, an ka palé an téléfòn-la alò, dakò. Voilà, vas-y, vas-y. Wi, an ka konprann pa rapò a sa ki ka pasé an Gwadloup. Wi. Mé ni on biten kè an ka touvé ki pa nòmal kanmenm. C'est-à-dire? Paskè, ou sav, On ègzanp an ka ba'w, en, Chika. Vas-y, vas-y. Lè ou vwè vwazen a'w ka monté on pli gwo kaz ki ta'w. Ni sa ki jalou, yo ka fouté tjenbwa anba kaz-la pou démoli'w. É yo pa fouté tjenbwa anba tjou a pil CRS la, pil REDD la, yo voyé an Gwadloup la la. Ou konprann, non? Olye zòt ay goumen èvè yo, fouté tjenbwa an tjou a yo. Fouté tjenbwa an tjou a yo, olye fè vwazen a'w di mal, en, pi pa monté on bèl kaz, paskè ou ni on pli gran ki'y, fouté tjenbwa anba tjou a blan-la, lè ou vwè zòt kay si manifèstasyon, vin èvè dlo-la, vin èvè dlo-la, voyé dlo si yo. Pa nonmen non, non, non. Voyé dlo si yo. Wi, mé pa nonmen non biten, yo ké di sé biten rasis, biten, non, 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 atansyon, mo. Non, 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 paskè an té ka travay an Gwadloup, en, avan an té rantré an Frans. Wi, non, mé lè ou an télé, lè ou an dirèk, pa pè biten, paskè yo ké di, vwala. Di, vwala, mé pa nonmen non a moun ou, jan a moun ou, ou koulè a moun. An pa nonmen non a pon, atann, mèd, mèd, mèd. An pa nonmen non a pon moun. An di'w, olo yo détwi vwazen a yo antrè yo. Nou konprann, nou konprann, nou konprann. Vwala. Vwala. Mais je suis très satisfait du combat qu'ils mènent quand même, parce que tous les matins à 5 heures, je me lève, et 4h30, 5 heures, tous les matins, je suis en train de vérifier tout ce qui se passe en Guadeloupe. Mais je leur soutiens énormément, énormément. Ében, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w pou apèl a'w. Lanmou! Dakò, tjenbé rèd. É fòs, é goumé, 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 goumé. Sé goumé ki ni. Dakò, nou ka rèmèsyé'w. Bodom. Donk, nou ka pran dòt apèl ankò, dòt apèl. 05 90 96 10 10. 05 90 96 10 10. 05 90 96 10 10. Alo? Alo? Alò, fò koupé son a télé-a, lafanmi. Coupe le son du téléviseur. Allô ? Oui, bonjour, tu nous appelles d'où ? Pointe-à-Pitre. D'accord, le prénom ? Fabienne. On t'écoute, Fabienne, vas-y. Bon, j'appelle, j'ai un souci avec EDF. D'accord. Ils me font payer un compteur qui ne m'appartient pas, mon compteur est en panne. Ils te font payer un compteur qui t'appartient pas. Sa di kè ou pa ni kouran kaz a'w alò, lafanmi? Man ni kouran, mé yo ka fè mwen péyé dé kontè. Kouman sa? Èsplik mwen pou konprann. Kontè mwen an pa ka fonksyoné. É yo ba mwen dé niméwo kontè. Man ni on niméwo ki ta mwen, é man ni on lòt ki pa ta mwen. É yo ka fè mwen péyé dé. Deux pour le prix d'un. Bon, èskè ou ja vwè yo? Bon, ou pé pa alé sur place. Sé téléfòn. Dakò. Yo ja ba mwen randévou, swa yo pa ka vini, lè yo vini, sé adan kontè lòt moun-lan yo ka alé. Wi, mé fò montré yo, sa vé di kè... Man ja montré yo, man ja montré yo. Malgré tou sa, sa ka kontinyé? Wi. Ou a Pwentapit. Donk, fò té ay, an pa sav si ni sa la Pwentapit. Èskè ni on sèvis jiridik? Jistèman, yo pa ka risivwè'w la. Èskè ni on sèvis jiridik an lanméri-la, a Pwentapit? An pa sav. Non, pa sav. An sav ni on Moul, mé Lapwent an pa sav. On sèvis jiridik. Donk, fò té éséyé ay lanméri Lapwent, rapwoché'w, ala, mi sa kay di'w pou fè. É si sa pa maché, ou kay kriyé mwen, rékriyé mwen. Ou kay o CCAS de la ville de Pointe-à-Pitre, é ou ka mandé yo rapwoché'w, ou ka èspliké pwoblèm a'w, é ou ka mandé yo rapwoché'w di sèvis jiridik. Si ou pa jwenn CCAS, ou kay lanméri, ou ka èspliké pwoblèm a'w, ou ka mandé pou sèvis jiridik-la. Ou konprann? Dakò. Sé pou pé ni on èd jiridik pou gadé pwoblèm a'w la. Dakò? Ok. Dakò. Ében, nou ka rèmèsyé'w, lafanmi. É sa trè byen kè ou kriyé. Paskè lè ou pa sav ka pou fè, fò ou kriyé SOS, fò ou mandé a lèd. Ok? Mé man ja kriyé plizyè fwa, mé sé pa fasil. Pa fasil jwenn zòt. Dakò. Wi, paskè malérèzman, nou ni on sèl lign, sé vré, nou ni on sèl ti lign, é lè on moun o téléfòn, bon, fò atann rakwoché. Bon, man ka èspéré sa ké chanjé an 2022. Hen? Man ka èspéré. Dakò. Ében, nou ka rèmèsyé'w. Lanmou. Ok. Boudou. Mèsi. Vwala. Paskè sa ou ka vwè ni onlo pwoblèm, onlo pwoblèm konsa, onlo moun ki ni pwoblèm a kouran, onlo ni pwoblèm a dlo, onlo ni pwoblèm a lwayé, onlo pwoblèm, wè. É pèp-la, sé sa. Sé délè pèp-la pa sav ola pou ay, enfòmasyon-la pa ka rèmonté, ni on sòt dè, fò fè on pon ant popilasyon-la èvè lé sèvis, paskè défwa ni on gwo gouf. Enben, popilasyon-an pa sav ka pou fè. Ni onlo moun ki dan lè ka konsa. Sé konsa, ni onlo manmi ki ni pwoblèm a rètrèt. Onlo papi ni pwoblèm a rètrèt. Onlo moun ni pwoblèm a papyé. Onlo moun ni pwoblèm administratif. Ni onlo bòdèl an péyi-la. Ni on pakèt pwoblèm an péyi-la. Apré sa, lè moun ka fè kòlè, moun ka di poukwa. Mé lontan yo ka sibi. Ni onlo, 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 onlo pwoblèm. Yo ka fè on sign, sé sa? On apèl. OK, vas-y. Alo? Alo, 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 alo? Woy, woy, woy. Kon an ka di, chak moun ki kriyé rèsponsab a sa yo di. OK? Alo? Alò, fò koupé. Ah la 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 la. Annou ka pran on lòt apèl, sinon nou ka fè lapib. Alo? Alo? Oui. Bonsoir, tu nous appelles d'où? Bémao. Bémao, le prénom? Pierre. On t'écoute, vas-y. Wi, mé ni on biten an pa konprann. Tout sé moun-la ka kriyé dè la métwopòl-la. Wi. Mé poukwa yo menm, yo ka rété an métwopòl é yo ka bay éki mové konsèy pou nou fè an Gwadloup? Èskè ou ka twouvé sa nòmal, Chika? Alò, ou sav, an pé pa pran pati la, a sa. Poukwa? An ka èspliké'w poukwa, en. Paskè, kanmenm, sé timoun a péyi-la. An ka konprann sa ou vé di, en. Mé èskè yo pa ni dwa kriyé osi a kaz a yo? Pa vré? Ou ka konprann mwen? Wi, yo ni dwa kriyé, mé paskè menm si ou pati an métwopòl, wi, mé kouté, menm si ou pati an métwopòl, menm si ou pati an Amérik, menm si ou pati an Risi, nenpòt ki koté ou yé, ou toujou ka rété pitit a péyi-la. Ou konprann? Wi, an dakò, si sé pwen-la, an dakò. Mé an ka konprann sa ou vé di, en. An ka konprann sa ou vé di. Ou konprann? Wè. Sé pou sa an ka di chak moun ka bay avi a yo. Ében, vwala. Vwala. Non, mé sé mésaj-la sa an té vé pasé. Dakò, ou sé timoun a péyi-la, ou ka kriyé pou bay on fòs, mé bay dé konsèy pozitif. An konprann. An konprann mésaj a'w. Bon, sé sa an té ni a di. Ében, mèsi lafanmi. É kenbé fò. Mèsi lafanmi. Boudoum. Karé. Boum. Boum. Alò, télévizyon pa maché san piblisité. Ben, rété la, paskè ni on mésaj la kè yo voyé ban mwen si, avan nou pati a lapib, paskè an konnèt, en, lapib sé lapib, fò fè lapib, en, atann, anvan mésaj-la. Alò, Frédéric ka di nou, Frédéric Gito ka di nou, Chika, je suis coincé en Nouvelle-Calédonie depuis 2 mois. Je ne peux pas prendre l'avion pour revenir en Guadeloupe car je ne suis pas vacciné. Donc, Frédéric, essaie de nous appeler pour qu'on puisse savoir c'est quoi, qu'est-ce qui se passe, pourquoi tu peux pas prendre l'avion. Il dit, ouais, Chikanos, je suis coincé en Nouvelle-Calédonie depuis 1 mois. Je ne peux pas prendre l'avion pour revenir en Guadeloupe car je ne suis pas vacciné. Aide-moi, s'il te plaît. Oh, Frédéric, fò ou kriyé nou, en. Fò ou kriyé nou paskè lè ou lésé mésaj-la konsa, on sait pas si c'est vrai, si c'est pas vrai. Donc, essaie de nous appeler pour qu'on puisse, hein? Voilà. Télévizyon pa maché san piblisité. Apré la pib, nou ka rètounen. Lanmou. People, bon, la nou kay palé sèryèzman. Èskè zòt pè pou timoun a zòt, lè zòt ka voyé yo lékòl, nou ka tann on pakèt biten ka rivé, en, moun kontaminé tèl lékòl, tèl lékòl, tèl lékòl. Èskè zòt pè antankè paran pou timoun a zòt? Èskè zòt pè kè timoun a zòt kontaminé adan sé lékòl-la? Èskè zòt rasiré lè zòt dépozé timoun a zòt an lékòl-la? Èskè zòt pè? Èskè zòt enkyèt? Paskè nou ka tann tèlman biten, an tann dèmen ni grèv nasyonal, biten, biten. Èskè, vwala. Kijan zòt yé? Alo? Alo, alo, faut couper le son du téléviseur. Alo, faut couper le son du téléviseur. Allô ? Allô ? Bonsoir, faut couper le son du téléviseur. C'est fait, c'est fait. D'accord, tu nous appelles d'où ? Du Moule. Le prénom ? Jacqueline. Jacqueline, nou ka kouté'w. Ban di'w, an ka palé franchman, paskè kon di madanm-la, an ni 78 an. Woy ! Bèl laj. Ou konprann ? 60, j'ai jamais vu ça en Guadeloupe. Hein ? Bon, sèl biten an ka di, yo di fò ni pas sanitè, nou a senk a kaz an nou, nou pa ni sa. Alò, sèl biten an ka mandé, sé moun-la ki voté pou pas sanitè-la, sé moun Gwadloup-la ki ay an Frans voté pou pas sanitè-la. Sétadi, lè ou ka palé dè sé moun-la ki vwayajé, sétadi ki moun ? magazen. Paskè yo di pa nonmen non, sé pou sa an pa vlé nonmen non. Wè, pa nonmen non, an konprann. Wè. Sé moun-la ki ay voté la. Wè. Woy, ka ou ka di yo, manmi? An di yo konsa, nou a senk adan on kaz, nou pa ni pas sanitè. É si la nou mò, èskè yo ké gadé nou an lanméri, paskè nou pé pa antré an simityè-la, nou pa ni pas sanitè. Nou pé pa rantré an simityè paskè nou pa ni pas sanitè. É misyé-la ki di konsa la, yo ka ba moun mové konsèy la. Si zòt pa konnèt, sé moun-la ki ka fè grèv-la, paskè mwen an toujou an pityé grèv. Ou sav sa pou yo fè? Pé pran graten, mété adan on kòné, é lè yo rivé, souflé, fiou, fiou, fou té pran graten an tjou a moun. Woy, woy, palé two fò, manmi. Ou ka di sé konsèy-lasa an ka ba misyé-la. Misyé-la ki di yo ka ba'y mové konsèy-la. Alò, manmi, manmi. Wè. Ou ni swasant konbyen? 78 an. 78 an. Èskè ou pè, manmi? Èskè ou pè viris-la? Mwen, an pa pè viris paskè an pa ka pran'y. Piki-la, an pa ka pran'y. Wi, a pa piki-la an ka palé, an ka palé viris-la. Ki viris? An pé pa trapé viris, an pa ni, an pa chèché viris. An ké fout, yo di mété mas, an ka fouté mas ankò. Dakò. Ou pa enkyèt, manmi? An pa, é mwen an pityé grèv. Ou konprann, non? Dakò. É sa an vwè yo fè Domota-la, an pa dakò. Paskè Kòtelon, gay sa yo fè, tout moun doubout. Ou vwè tout kalité moun ou voté ba yo, yo vin an télé-la. Wè. É ki non a'y ankò, Lòsba vin an télé. Pa nonmen non, pa nonmen non. Wè, wè. Wè. Mé poukwa i pa ay an télé-la pou boug-la? I té dwèt ay an télé-la osi, di pa fè boug-la sa, fouté mènòt trennen'y. Mé sa pou yo fè, an di mété, pran graten-la adan on kòné, kòmdiré sé pistach ou pral vann. É la ou rivé la, yo, tout sé moun-la fiziyé'y, an pa nonmen non. Souflé'y, fiou, fiou, fouté pran graten an tjou a moun. É misyé-la ki di yo ka ba moun mové konsèy-la, ou ké di yo konsa, mi sé konsèy-lasa an ka ba moun an Gwadloup. É ovwa, an ka lésé ba'w dòt. Ében, ovwa, manmi Jacqueline, ovwa. Wè. Dakò. Zò konprann, lé manmi pa la, lé manmi la, sé dèyè manmi ki ni manmi an Gwadloup. Dèyè papi ki ni papi. Sé bon sa ou fè la, la. Pa fè yo fè kòlè. Pa fè yo fè kòlè. Sé, ay, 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 ay. Ah, dan émisyon-lasa, chak moun ni dwa èsprimé'y. Mé dan le respect, dan nou pa kay lwen, nou pa kay dan lé déba, nou pa kay, nou ka pran lòt apèl. Allô? Allô? Bonsoir, tu nous appelles d'où? Faut baisser le téléviseur, s'il vous plaît. Ah, je suis à la télé, à la radio. Tu es déjà en direct. Ah, ben, je suis sur Canal 10, alors. Tu es en direct avec moi, mais il faut savoir qu'il faut... Alors, je le redis, hein. Dans cette émission, on filtre pas les appels. On prend tous les appels. Donc, dès que vous passez à l'antenne, il faut couper le son du téléviseur. D'accord, je vais couper. Exactement. Allô? Oui, j'ai coupé. D'accord. Tu nous appelles d'où? J'appelle de Pointe-Noire. Le prénom? Alice. On t'écoute. C'est pour dire que la guerre, c'est la prière qui rabat tout ça. La grève, c'est, je suis entièrement d'accord. Mwen antyèman dakò. Sé moun-la ka défann, sé pou nou tout yo ka défann. Mé senpleman, fò pa nou ensité Sayatine, paskè i asé fò. Okontrè, fè Bondyé pou nou mété douvan, pou nou di Bondyé, sé ou tousèl ki ni dènyé mo-la. Sé li ki ni dènyé mo-la, sé Létènèl ki ni dènyé mo-la. Prézidan pa ni dènyé mo. Mè pa ni pon dènyé mo. Sé on sèl ki ni dènyé mo-la, sé le Granmèt qu'on appelle l'Éternel. Sé li ni dènyé mo-la. É sé li pou nou enploré pou mété lapè sou tè é sitou an Gwadloup an sé moman. An ka swété zòt bon kouraj. Paskè avèk lapriyè, Dieu ne dort pas. É tan-an é pa tan an nou. É lè-a é pa lè an nou. Sé li ki ka vwè lè a chak choz. Lè nou mété'y douvan, i ka rabat tout montangn. Dakò. I ké mété sajès an kè a moun-la, é i ké fè viktwa an nou parèt an Gwadloup. Paskè nou pa bizwen sa an Gwadloup. Mé senpleman, nou pa bizwen konsèy a mété diskòd. Nou bizwen mété lapè. Lapè, sé Dyé. Ében, nou ka rèmèsyé'w, lafanmi. Sé sa. É zòt, an ka swété zòt bòn kontinyasyon. Mèsi. É sitou, nou ka mété lapriyè douvan. Pa touléjou, touléjou, touléjou. An ka di Bondyé, mété lapè an Gwadloup. Mété lapè sou latè antyè. Paskè si té ni amou, pa té ké ni tousa, sa pa té ké rivé. Paskè Bondyé sé amou. É an ka swété zòt bon kouraj. Dakò, ben, on te remercie beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, mettez la paix, mettez l'amour. Donc, on prend notre appel 05 90 96 10 10. Allô ? Oui, allô ? Il faut éteindre le téléviseur, le son. Oui. C'est possible d'éteindre le son de la télé, s'il vous plaît ? Oui, ça y est, c'est fait. Merci beaucoup. Le prénom, s'il vous plaît ? C'est Nadia. Nadia, tu nous appelles d'où ? De Guénette, au Moulin. D'accord, le Moulin en force, jòdla. Eh ben, on t'écoute, Nadia. Voilà, ben, je me permets, j'appelle aujourd'hui. D'accord. J'ai plusieurs choses à dire. Déjà, je vais commencer. Je dis pas vous, je te dirai tu, Chica. Je t'ai vu une fois, mais je t'ai pas reconnu sur le coup. J'étais en vacances, mais maintenant je suis là. Je suis sur place, je suis à Guénette. Et tu m'as pas reconnu. Pourquoi tu m'as pas reconnu ? Mais je sais pas, c'est après que tu es passé pendant plusieurs fois, mais je regarde la voiture parce que je te voyais toujours à la télé, en fait. Attends, j'avais grossi ou j'avais maigri ? Non, je sais pas, mais j'ai vu la personne, mais j'étais plus beau, j'étais plus laid, plus gros, plus laid, plus beau, plus gros, plus maigre. Mais non, tu es beau garçon, tu es bien comme tu es, quelle qu'en soit la nature, ce que tu représentes, tu es beau. D'accord, je remercie beaucoup. Voilà. Ça me touche, je vais rougir là. Je vais rougir un petit peu là, hein. Voilà, mais mon souhait, oui, vas-y, c'est de te voir en vrai. Parce que, an ka éséyé di sa byen an kréyòl, paske nou... Di mwen, mété'w alèz, la fanmi. Wi. Swè mwen, sé dè vwè'w an vrè, paske ou ni an travay ou ka fè. Dépi an métwopòl, an té ka viv an métwopòl, an té ka gadé'w si Canal 10, é ou ka dégajé an biten, mé ki fò. Mé tou sa an vé di'w, fò'w kontinyé, paske ou sé an pilié a pèp-la, an pilié a péyi-la, paske ni dé biten ki nou pa té ka savé, nou pa té ka tann. Mé gras a'w, nou té ka tann onlo biten, nou té ka vwè onlo biten, sitou lè ou vwè nou pa an péyi-la, nou ka bizwen dè bokou enfòmasyon, mé nou pa té ka ni, mé gras a'w, té ka ni onlo enfòmasyon té ka pasé, sa té ka ban nou an fòs lòt koté-la. Mé jòdi-a, aprézan la, an isi définitivman. Mé swè mwen, sé té ké vwè'w an vrè, Chicanos, paske mwen anvi mannyé'w. Paske an ka santi ou ni an kè dè bonbon dou, ou ni an kè sansib. Alò, ou vé mannyé mwen ? Ou vé mannyé mwen, ou vé touché mwen ? Wi, an vé touché'w. Mé ou sav kè, mé atann, mé ou sav kè ni kowonaviris, fò évité lé kontak. Mé sé pa grav, an ké tchèk avè'w. Non, mé atann, atann. Èske ou sav, si ou vé pa èt an kontak é èt kontaminé, k'i fo évité lé kontak ? Oui, mais je sais, mais non, mais Dieu est grand. Ah, amèn, an pa oblijé di amèn. Voilà, Dieu est grand. De toute façon, sé Bondyé ki ka désidé si nou pou, paske nou tchéké, nou mannyé, kè on biten rivé nou, sé Bondyé ki ka désidé. Nou ka fè sa nou ni a fè pou nou pé pran prékosyon, mé si sé pou si pé pou nou pé kontaminé, non. Mé Bondyé ka vwè. É Bondyé ka vwè swè mwen, mwen anvi mannyé'w, Chicanos. Jis mannyé'w, mwen pé vwè sé vou ki an men mwen. Dousman, pa fò, en. Pa pichonnen mwen, pa séré mwen two fò. Dousman, slow motion. Ou ka mannyé mwen, mé avèk dousè, en. Oui, mais justement, mais je suis douce, an pé ké fè'w mal. Dakò. Voilà. Pa fè'w mal. Ay, ay, ay. Alors, voilà. Ay, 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 pa enmé sa tou, yo. C'est ça, voilà, justement. Et deuxièmement, donc, je voudrais quand même donner une force, donc, à la population. Oui. Et puis, pour les Antilles, nous aussi. Et puis, donc, c'est vrai, donc, il y a des choses qu'on peut pas prendre parti pris. Il y a des bons, il y a des mauvais, mé fò nou soukenn nou. Fò pa nou laché nou, lè nou ka vwè lé mové biten, fò pa nou rantré adan mové biten-la. Okontrè, fò nou pran chimen drèt pou nou ba on kontinuité é ba on ègzanp. Mé an ka di tout sa ki ka soufè, fòs. Menm si an pa ka manifèsté, paske bon, an sòti rivé, an pa konnèt tèlman moun, mé an ka ba yo fòs. É an ka priyé bokou. Lafanmi, ki tan ou rètounen an péyi-la, lafanmi-la ? An rivé le 27 octobre. É poukwa ou rètounen ? Sa enpòtan. Poukwa ou pran désizyon-la, rètounen ? Wi, an pran désizyon rètounen paske an té pati trè jenn. Épi donk, an fè tout karyè an mwen, donk, an métwopòl. Dakò. Épi donk, la, donk, an toujou té anvi rantré o péyi, paske, bon, ou ka pati, mé péyi-a ka resté ta'w. Épi donk, an té ka mandé Bondyé, an fè mitasyon, mé bon, ayen pa té ka pasé. Dakò. Mé donk, an té ka di Bondyé, bon, fòs épi kouraj pou an pé rantré o péyi. Et le bon Dieu m'a remercié, je suis rentrée. Donk, la, an pa té kon an rètrèt, paske la, an rètrèt, man té rantré adan jou RTT. Et donc, à partir de ce mois-ci, la, mwen an rètrèt an péyi-la, donk an kontan toubònman. Alò, sé pou sa an ka di fòs a péyi-la, fòs a pèp-la, épi kenbé rèd, pa moli, menm si défwa sé di, ni on konba ki ka fèt, konba-la sé pou tout moun, kisa ki dakò, kisa ki pa dakò, mé sé pou tout moun. Donk, fòs. Dakò. Épi vwala. É sé sa an té ni a di, dakò? Épi ki Bondyé béni'w é gadé'w an fòs, paske vou sé on éléman trè enpòtan. Je te dis pas ça pour te faire plaisir, je te le dis parce que je le pense. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bon, é on jou, mwen ké jwenn vou paske ou ka vini adan, ki non a sa? Ou konnèt nou pa palé. La ou ké vwè mwen, ou konnèt la pou vwè mwen. OK, nou pa palé twòp. Lé mur ont des oreilles. Ni moun ka kouté, ni moun ka bité, ni, woy, woy, nou ké vwè nou, nou ké vwè nou. Bisous. Bientôt, bientôt, à bientôt, à bientôt, à bientôt. Dakò, Chica. Allez, bisous et force. Dakò. An ka fè fòs presyon tousèl, wè. Y a pas de souci, je te vois. Manman, manman. Mé nou ka fè fòs presyon tousèl a télé-a. OK. Bisous. Merci. Bisous, bisous. An chaj bou. Bisous. Dakò, allez, ciao, bye bye. Alò, lafanmi, ou pa vwè an ka fè fòs presyon a télé-a la? Hen? Vak tou biten, fòs presyon a gòch, a dwat biten. É lézòt animatè pa éséyé fè sa, zòt ké blésé. Paske sa fò ni biten pou fè sa, kan fè fòs presyon, fò ni ékilib, en. Si ou pa ni ékilib, ou ké tonbé an dirèk la biten. Lè ou gadé sou lé rézo, yo ka ri, wè. Lézòt animatè pa éséyé fè sa, ou. A pa paske zòt vwè Chica ka fè sa pou éséyé fè. Paske zòt ké... Nou ka pran lòt apèl. Alo? Alo, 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 wi la. Bon. Oui, attends, attends. Je peux... Allô ? Oui, allô ? Allô ? Audrey de la Martinique, comment ça va la famille ? Attends, attends, attends. Attends. Télé-la. Ça va ? Télé-la koupé. Allô ? Koupé, koupé son télé-la. Wi, mé pa té lé fè konsèy lézòt moun, mwen poko té, mwen oubliyé mwen aplé, épi bagay-la ka sonnen, donk mwen poko té bésé. Sa ou fè? Alò, lafanmi, kijan a'w? Ében, mwen la, mwen la ka tjenbé. A, ben, kouman i yé bagay-la pa bésé? Mé bagay-la pa bésé, lafanmi. An ka tann bagay-la, dèyè bagay-la, an ka tann on bagay. Atann, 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 atann. Dakò. Atann, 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 atann. Dakò. Atann, atann. I bon, i bon. Bon, alè la. Bon, paske an pa lé pasé mové zélèv. Sa ou fè? Ou sé on abityé kanmenm, Audrey. Ou sé on VIP émisyon-la. Wi, ou sé on VIP, on VIP. Ou sé on VIP important people a émisyon-la. Ou pé pa fè mwen sa kanmenm, Audrey. Mé ou pé pa fè mwen sa konsa. Wi, wi, mé sé la menm, Siganos. Mé kanmenm, ou sé on VIP émisyon-la kanmenm. Konsa, fò bésé bagay-la. Ou pé pa ka kriyé nou konsa. On moun ki abityé. Ou sé on VIP, very important people a émisyon-la. Fò koupé son-la kanmenm. Apré, yo ké di, gadé ki moun ka fè sa. I ka kriyé touléjou. A non. Siganos, i pa ni tan palé anpil kon sé lézòt-la. Mwen ni tan fè lé nésésè vitman. Ében, vas-y. Bon, apré, bonjou ba tout moun la, la Gwadloup. Tout sé sendikalis-la, bèl bonjou, an di yo tjenbé pa moli. Épi mwen dakò épi boug-la ki palé an Frans lan. Bon, tout moun ka di sa yo lé. Mwen dakò épi tout sé gadé zafè a, réyini kò zòt pou zòt travay. Wè. Mété kò zòt an lari-a, épi menm si zòt fè yo pè, yo pè sa, okay. Bon, mwen di'w konsa, Siganos. Wi. Ou ka kouté mwen? An ka kouté'w atantivman. Ou sav, Karbé, té ni dé rèstoran ki brilé. Ou té tann sa? Le Petit Bonhomme et le Pélican. Wè. Ou té tann sa? Ében, ni lézòt-la ki risivwè lézapèl, yo di konsa ke mété kò yo, kè yo, pwochen-an sé yo. Alò, yo avèti, yo voyé on lèt anonim, mé pou di yo ke twa rèstoran, mon kwè, ki kay pou brilé. Mwen menm, sa mwen ka di. Mwen menm ka di, yo sa... Atann, atann, Audrey, téléfòn-la ka kriyé an kaz-la, ki moun ka kriyé'w? Non, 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 sa sé pòtab-la. Mé ni on moun ka kriyé'w ankò la. Mé non, mé non, moun-lan kay atann. Bon, mwen fou moun-lan. Di mwen fou moun-lan, moun-lan ka kriyé mwen. Moun-lan pa vwè an dirèk Chica, moun-lan ka kriyé mwen. Moun-lan ka vwè an dirèk Chica, moun-lan ka kriyé'w la, o. Siganos, pa pè. Mé si sa enpòtan. Non, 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 si sé on apèl enpòtan. Non, non, non. Bon, ben, kontinyé, kontinyé. Mwen di'w non, mwen di'w konsa. Vas-y. Yo di konsa, yo ka brilé, mwen menm ka di, pa brilé rèstoran yo, sé moun-lan. Zòt sav koté ki ni pwoblèm-lan. Sé sèl bagay mwen ka di zòt, sé pa épi moun, sé moun-lan zòt ni pwoblèm. Ou konprann sa an ka di a? Tout moun konprann, mwen pa kay désinyé, yo sav. Alò, si ni on bagay pou fè, zòt koté pou fè'y. Mwen wè yo tjenbé on moun bonmaten-an la. Sé bonmaten oubyen yè, mwen wè yo tjenbé yonn adan sé bagay-la ki té ni an. Ében, sé moun-tala yo ka tjenbé, bon, fodré yo sav ke bagay-tala ka alé la, tout moun bouzwen lajan, tout moun bouzwen manjé, tout moun ni manman ki papa ki té ka travay, yo pa ni. Alò, ou pa wè sé plis délenkan yo ka mété, plis bagay yo ka mété. Alò, wi, man ka pansé kon yonndé moun di, zòt kay ni laviktwa, kon nou kay ni osi an Matinik, toupatou, tout bagay-la kay réglé, fò pa nou pè, kontinyé goumen, é man ka pansé kay ni réyisit, é sé moun-lan kay fè mach aryè anlè. Man kwè pastè yo a pasé kanmenm, mé yo modifyé tibwen. Mentnan, pwoblèm-lan ki ni an, sé ke ni an bagay Siganos an kay di'w. Èske ou sav ke tout moun ki pran vyé pitjé a yo a, pa ni dwa ba san? Sa pa ka fè pèsonn katjilé? Ou sèten sa ou ka di la, Audrey? Je te le dis. Ou si sa ou ka di la, Audrey? Mwen di'w Èske ou sèten a 100% dè enfòmasyon-la ou ka ban nou la? Ke latè tranblé, ke latè-a tranblé la. Prézan, tout moun ki ka pran vyé pitjé-lasa, pa ni dwa ba san. Si ou té donneur de sang, c'est fini, c'est foutu. Donk, tout larépons sé dan sa. Dakò. Tu as compris? É lé moun ki an Gwadloup kay pòté'y ba'w, yo kay di'w sa man di'w la, si i vré, si i pa vré, dan tout fason, kay ni yonndé moun apré mwen, piske lè-a prèsk fini. Wi, wi, non, mé an ni an mésaj osi a voyé apré'w. Mé si yo pa ba'w li oswa, yo kay ba'w li dèmen, tout moun ki ka pran vyé pitjé-lasa, pa ni dwa ba san. É ni an bagay ankò man ka di'w, ében, bouch tout moun, yo palé, yo vini di, ayen vyé pitjé-lasa yo a fè yo, an ka palé langaj biten a sa, yo palé, yo vini di ayen kont sé bagay-tala. Donk, tout sé moun ki ni pwoblèm a vyé pitjé-lasa, koumansé, kon yo ka di an Matinik, la radio a, dé sèten radyo, dé émisyon ki ka mennen konba pou klòdékòn, koumansé fè dosyé zòt, koumansé fè bagay zòt. É mwen, man ka di yo, anplis, voyé déja lèt rèkòmandé tou sa ki touché pa vyé pitjé-lasa, pou lè bagay-la kay pété, pou yo ni tou sa sou le dosyé, pou yo ni tou sa a travayé. Dakò. Wè. Alò, Audrey, an ka rèmèsyé'w. Atann, bizou. Atann, man ka voyé bonjou ba Joël de Gaudissart. Voyé bizou, voyé bizou. Atann, Joël de Gaudissart é Maris de Fort-de-France, épi tout moun ka kouté mwen an Matinik, Lamanten, toupatou. Ében, nou ka voyé gwo bizou ba'w. Wè, tjenbé rèd, tjenbé rèd. Boum! Alò, zò sav, an ni on biten an kay voyé osi, en. En tant qu'ancien du lycée de Sainte-Anne à Gissac, voilà, donc, on m'a contacté, ok, en tant qu'ancien élève, hein, du lycée de Gissac, hein. On a passé des années, hein, tous ceux qui étaient avec moi, des belles années, hein. Beaucoup de souvenirs, beaucoup d'histoires, beaucoup de... D'ailleurs, hein, les incontournables du lycée de Sainte-Anne, Gissac, hein. Donc, il y a une opération parrain. Parrain. Alors, est-ce que tu peux envoyer pour moi, hein ? Et ça me fait vraiment plaisir que le lycée a pensé à moi et je sais pas encore, hein. Mais on cherche tous les anciens. Tous les anciens. Donc voilà. Donc, avec le lycée, il fallait mettre la première image avant. Voilà. De Gissac à Le Borne, le lycée de Sainte-Anne fête ses 30 ans. Bon, Javier, maman, maman, maman. Le lycée de Sainte-Anne fête ses 30 ans. Vous êtes un ou une ancienne élève du lycée et vous souhaitez participer à cet événement en partageant un témoignage qui servira à créer un mini-film des anciens. Contactez-nous au 06 90 95 62 90 ou par mail au lycée.ancienselèves@gmail.com. D'accord ? La deuxième photo. Témoignage vidéo. En une vidéo de 3 minutes maximum. Petit 1. Présentation succincte. Succincte, sa vé di bref. Sa vé di pa étèrnizé zòt. Sa vé di pa fè on kalité chapit. OK ? 2. Parcours au lycée. Entre parenthèses, année, bac obtenu, spécialité, option, investissement dans la vie lycéenne. Petit 3. Votre parcours après le lycée, études, emploi actuel, expérience à l'étranger. Ès ou ka sonjé les anecdotes, les souvenirs de ces années lycéennes sont les bienvenus. Date limite de l'envoi, le 28 février 2022. Faites tourner en format paysage, en HD 1920 ou 1980. Ah, yo tronpé yo, sé sa, 1989. OK. Pas trop près de l'écran. En MP4 pour les Samsung et en MOV pour les iPhone. Contact. Pour info et envoi, 06 90 95 62 90. Ou par mail, lycée.ancienselèves@gmail.com. Donc, j'espère que, eh oui, je vois qu'il y a beaucoup qui sont stupéfaits. Oui, mais Chicanos, c'est une excellente diction. La preuve, an fè lékòl, la preuve, an té jis sa, pour ceux qui me connaissent, hein. Hein ? Il s'exprime parfaitement en français de François. On prend un appel. Allô ? Allô, voilà, l'appel a raccroché. Ah, on prend un autre appel pour la fin. Alors, voici, voilà. Donc, tous les anciens élèves du lycée de Sainte-Anne sont appelés, hein, à, voilà, envoyer leurs vidéos, les anecdotes, ce sera bien. Et après aussi, il y a une histoire de parrainage de classe et tout. Donc, c'est une très, très, très belle initiative, hein. Et ça me fait énormément plaisir. Allô ? Allô ? Oui, allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Moi, j'appelle de la métropole. La métropole, c'est-à-dire ? Oui. Paris, allô ? Toulouse, Montpellier, t'es où ? Montpellier. Montpellier, le prénom ? C'est-à-dire que dé moun-lan ki palé la. Ah, la fanmi, fò koupé son a télé-la, sé pou sa ou ka tann mwen mal. Fò palé yenki an téléfòn-la. An ka palé kréyòl ba ou, mwen sé Matinikè. Wi, mé fò mété'w an téléfòn-la, fò pa kouté télé-la, koupé son a télé-la. Mé an ka koupé'y. OK, mé an tann byen mentnan, vas-y. An ka di'w. Moun-lan ki di'w konsa, Tyenbwa ka alé anlè blan, sé blan ki fè liv-la. Woy. É i voyé'y ba Antiyé-a. Alò, donk, sé pa ayen yo ka pé fè blan. Woy. Tann sa an ka di'w la. An ka kouté'w, an ka kouté'w. Ében, mwen ka di'w konsa, sé blan ki fè liv-la, ki voyé'y ba zòt. Alò, moun-lan ki konprann kè Tyenbwa ka antré anlè blan, di sé an kouyon. Matinikè-a ki aplodi sa, di sé an enbésil. Paskè yo voyé prèmyé tòm-lan ba'w, mé twazyèm tòm-lan, sé yo ki ni'y. Blan-an pa pli kouyon pasé nou. É sa mwen ka mandé, an ka mandé kè sé moun-lan ki ka kriyé an téléfòn-lan, ba, ki ka kriyé a la radyo-a la, ba sé moun-lan konsèy dè rèprann travay yo, paskè Léta sé pa ayen i ké fè ba nou. Sé konsa bagay-la, olyé sé moun-lan pèd travay yo a, kriyé pou yo di yo pou rèprann travay. Sa mwen té lé, mwen té di'w, Tika. OK, ben nou ka rèmèsyé'w, lafanmi. Di sé moun-lan ki pou rèprann travay yo a lopital, pa pèd travay yo initilman konsa. Paskè tout sé moun-lan ki ka kriyé a pou di sa, mwen ka pansé kè sé moun-lan pa enmen sé moun-lan ki san travay la. Sé mwen ki di'w sa. Bon, sé pansé a'w. Dakò, nou ka rèmèsyé'w. Wè. Kouman an di zòt adan émisyon-la, chak moun-lan lib dè pansé sa i vé. Nou pa fòsé pon moun, nou pou la liberté d'expression, dans le respect, dans l'équité. Fò pa nou ay two lwen, fò pa nou ay... É, ka pasé, lafanmi? Mé ka ou ka fè la? Tu fais quoi là? T'es venu me voir? Mais c'est pas aujourd'hui qu'on a rendez-vous? Ah d'accord. OK, parce qu'en fait, en vrai, un inconnu bien connu, hein. Il est là, mais bientôt i ké la, pa okipé zòt, an simenn-lan zòt ké vwè'y. Paskè té ka di, mé kè tan émisyon-la, sé té a 4 è, a 5 è. Alò, ka vin a fen émisyon-la, mé pa okipé zòt. Zòt ké vwè'y, dapré mwen, vendredi sera avec nous. Vendredi ankò, an kay montré zòt, hein, le génie guadeloupéen. Viens vite fait, une minute, viens vite fait, une minute. Non, OK, bon, OK. Alò, vandrèdi, an kay montré zòt ankò, paskè i vé pa ankò, i atann, paskè i vé montré zòt le vrai truc avec les vrais biten. É kè atann jika vandrèdi. Vandrèdi, an kay montré zòt ankò l'ingénierie guadeloupéenne. An kay montré zòt le talent guadeloupéen. An kay montré zòt kijan lé jenn Gwadloup ka envanté, ka kréyé, vwala, kijan nou ni dé jenn ki ni dé, waw, ki kapab fè dé biten, ki pé fè chanjé lemonn. Kijan an Gwadloup, nou ni dé jenn ki kapab, hein, fè dé biten à la hauteur internationale, mondiale. Wi, wi, Gwadloup, sé kè nou pa rivé konprann. Et quand je parle de ça, j'envoie un gros big up à monsieur Teddy Riner. Paskè yo envanté judo. Mais l'homme le plus titré en judo, C'est un Guadeloupéen qui sort d'une île qui est la grandeur du sable quand on regarde l'espace. É i démontré yo kè i kapab étidyé ara yo é dominé ara yo. Donk, an ka voyé on salitasyon distengé pou misyé Teddy Riner, pou tout sa fanmi. Et il y a plein d'exemples. Marie-José Pérec, Laura Flessel, dans le sport. Mé la ankò vandrèdi, an kay montré zòt, la nou kay rantré dans ce qu'on appelle l'informatique. An kay montré zòt on timoun a péyi-la ki kripté, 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 kripté dé biten, pòté mannèv, ki kréyé dé biten, dé lojisyèl, yo aprann li enfòmatik, byen dominé lenfòmatik, é kréyé on biten dékouvèt. An pa ka di zòt twòp, paskè si an di sa la, lé lòt médya ké ka di, atann, kouman sé Chica ka pasé avan? Kouman sé Chica ki ni èksklizivité-la? É poukwa sé Chica? Poukwa sé Chica? Koumansé fè travay a zòt, ay gadé ka ka fèt an péyi-la. Donk, zòt ké ni èksklizivité. Bon, a dèmen, lanmou. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Kap Esther, mèt Kasaw, annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi.